ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। Mega draw. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengri jaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengri rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ energy drink, প্রতি সিপে লিচুর স্বাদে হয়ে যাও। Palm Lychee Drink. Refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Smart meter no rosawi naharnani bagwi hasteni kisasuk lukurok khatungmani phunuklaikha. Abohai jorao no Kwraksalo hasteni montri okra Chwngpherangni montri no khobwi tei kubun montrirokni tongthai nogo thepajakha smart meter. Central Trade Union tei Federations ni kobokmung bai khlaijaknani thangwi tongmani general strike no kebengmung rwkha Tripura haste BJP. Patimungno rwgwino Kwraksalo State BJP tangnogo khlaijakha kokthum panda. Manjakha State BJP Committee ni Vice President Papia Dotto, Tapos Mojumdar, Media in-charge Sunit Sarkar. Kwraksalo District Superintendent of Police tangnogo Khowai hangkorni SP, SDPO tei dalbidal thanani OC rokno twiwi kaisa nangkukmani koksa panda khlaikha haste police ni DGP Anurag Dhankar. Kwraksalo Hejamara Community Hall nogo kaisa pandani bisingtwi juda juda bodol yakarwi 126 family ni 371 voters romkha IPFT bodolni bana. Haino hai khoroksa nukhungni hamjwkno chopromani yagulo rangchakni manwi khwnwi tei cash rang segwi twlangmani koktwma. Patimung Agartala Chandrapur Isamuya amchaio. Kwraksalo Agartala Press Club o Simsundar Co Jewellery ni saktharmung bai salnwini workshop panda chengjakha. Aswla Diamond Jewellery and Planetary Gemstone no sinani bagwi khlaijakha workshop panda hwnwi sakha Simsundar Co Jewellery ni nokphang Rupok Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. Smart meter no rwsawi naharnani bagwi hasteni kisasuk lukurok khadamani phunuk laikha. Abohai jorao no Kwraksalo hasteni montri okra chwngpherangni montri no khobwi tei kubun montri rokni tongthai nogo thepajakha smart meter. Haste gwnangwi smart meter thepajagwi tongmani yagulo no nugwi mankha kisasuk thaio a meter rok thepajakmani bai jwngjalo klaimani amchaini lukurok. A patimung no rwgwi hasteni darbidar amchaini lukurok khadumani phunuk laikha a smart meter no rwsawi naharnani bagwi. Abohai jorao no haste haphang smart meter thepanani samung dakti dakti khlaijagwi tongo. Kwraksalni simi montri okrani tongthai nokno khobwi tei kubun montri rokni tang nogo thepajakha smart meter. Aswla chwngpherangni montri Ratanlal Nath ni nogo bo thepajakha smart meter. Aboni yagulo no kokthum panda khlai kok sanani thangwi montri Ratanlal Nath sakha, phainai sal chinini bisingo haste haphangni joto tang nogo tei sal chinini bisingo chwngpherangni 2700 labour rokni nogo thepajaknai smart meter. Abono karwibo aswla teibo dalbidal koklam sawi khna rwkha montri Ratanlal Nath. এর মধ্যেই সারা রাজ্যে 10 লক্ষর উপরে গ্রাহক রয়েছে, বিদ্যুৎ গ্রাহক, সরকারি, বেসরকারি, ইন্ডাস্ট্রি, কমার্শিয়াল সব মিলে 10,26,000-এর মতো গ্রাহক আছে ত্রিপুরা রাজ্যে, বিদ্যুৎ গ্রাহক। এর মধ্যে প্রায় 90,000 গ্রাহক স্মার্ট মিটার বসিয়ে ফেলেছেন। আজকে থেকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর বাসভবন থেকে শুরু হবে যে যত মিনিস্টার রয়েছে, এ রাজ্যে যতজন মন্ত্রী রয়েছেন, তাদের প্রত্যেকের বাসগৃহে স্মার্ট মিটার বসানো হবে, সাথে সাথে তাদের অফিস কক্ষেও স্মার্ট মিটার বসানো হবে। আজকে থেকে মন্ত্রীদের শুরু হলো। ধীরে ধীরে যত সরকারি কার্যালয় আছে, আমরা চেষ্টা করব 10 দিনের মধ্যেই যত সরকারি কার্যালয় আছে সব জায়গায় স্মার্ট মিটার বসানোর কাজ শেষ করার জন্য, এবং 7 দিনের মধ্যে 2700 বিদ্যুৎ নিগমের কর্মচারী আছে, 2700, প্রত্যেকের বাড়িতে, অনেকের বাড়িতে হয়ে গেছে, যারা বাকি আছে এই 2700 কর্মচারীর বাড়িতে এটাও স্মার্ট মিটার বসানোর কাজ শেষ করবে। স্মার্ট মিটারের দিকে খেয়াল রাখার জন্য, smart meter activities খেয়াল রাখার জন্য বিদ্যুৎ নিগমে দুইটা অফিস করা হয়েছে। খুব সম্ভব 14 তারিখে, 13 তারিখের পরে যে কোনো সময় সেই অফিসগুলি ওপেন করব, উদ্বোধন করব। সেখান থেকে টোটাল সারা রাজ্যে মনিটরিং করবে। আগরতলা শহরের জন্য আলাদা কক্ষ, আগরতলা কর্পোরেশন এলাকার জন্য আলাদা কক্ষ, সারা রাজ্যের জন্য আলাদা কক্ষ। তো একটু আগে আমাকে মিটার দেখিয়ে গেছে এবং এটা হলো ভারত সরকার এবং ত্রিপুরা সরকার যৌথভাবে এই সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছে। ভারতে মোট গ্রাহক প্রায় 34 কোটি গ্রাহক এবং এর মধ্যে প্রায় 3.5 কোটি অলরেডি সেটেল। সবচেয়ে বেশি স্মার্ট মিটার বসিয়েছে এর মধ্যেই, অল্প কয়েকদিনের মধ্যেই আসাম, এবং আসাম already 57% smart meter বসিয়ে ফেলেছে। Aswla kok sanani thangwi montri Ratanlal Nath teibo sakha tabuk smart meter customer friendly. Customer rokni nogo mangwnangno smart meter thepawi rwjago hwnwi. Abono karwibo aswla teibo dalbidal nangkukmani koklam sakha montri Ratanlal Nath. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Central Trade Union tei Federations ni kobokmung bai khlaijaknani thangwi tongmani general strike no kebengmung rwkha Tripura haste BJP. Patimungno rwgwini kwraksalo State BJP tangnogo khlaijakha kokthum panda. Manjakha State BJP Committee ni Vice President Bapia Dotto, Tapos Mojumdar, Media in-charge Sunit Sarkar. Aswk kokthum panda khlai Vice President Bapia Dotto saka samung khlainairok salsano auto tomtom malkhung tikhlai hwnkeno borok jotoni slai deramungo klainai hwnwi. Aboni bagwino saka BJP simiya hasteni joto lukurokno adhormo gotno kebengnai hwnwi. Bapia Dotto teibo saka, haste hamkrairok khlaijagwi tongmanino nugwi hasteni lukurokno oroi poroi khlainani bagwi se adhormo gotrok khlaijakha hwnwi. Abono karwibo teibo saka tabuksak jora tei hasteo kaisa lahar kotor kainwi si slai phano kwbang express train thanglaisu khlaio hwnwi. Abo hai khe kaisi dokni slai phano kwbang birkhungbo thanglaisu khlaiwi tongo hwnwi. BJP haphango achukmani yagulo teibo hamkraini samung bwtang yakon harjakha hwnwi. Aborok khlaijaknani bagwi dhormogo tei mungsa kuthumlaimung khlainani nangya hwnwi. ভারতবর্ষে নরেন্দ্র মোদীজি সরকারের সময় 200 জনের মতো বিলিয়নিয়ারের সংখ্যা বেড়ে গেছে, শিল্পপতি বেড়ে গেছে। আমি ফোর্বসের একটি ডেটা মাননীয় শঙ্কর বাবুকে দিতে চাই যে আপনারা তো চীনের অনুগামী, চীনকে আপনারা ফলো করে থাকেন, সে চীনের দিকে তাকান। চীনে বিলিয়নিয়ারের সংখ্যা ফোর্বস অনুযায়ী 516 জন, 516-র উপর আছে। উনি সেদিন তথ্য দিচ্ছিলেন ভারতীয় ন্যায় সংহিতার কথা। ভারতীয় ন্যায় সংহিতার 11 নম্বর ধারা কি বলছে? ভারতীয় ন্যায় সংহিতার 11 নম্বর ধারাকে উনি, আমি জানি না কেন, শ্রমিকদের সঙ্গে উনি গুলিয়ে দিলেন। আমার মনে হয় এই আইনের এই ভুল অপব্যাখ্যার জন্য উনার বিরুদ্ধে কেস হওয়া উচিত, উনার শাস্তি হওয়া উচিত। উনি বলছিলেন যে শ্রমিক বিরোধী এই সরকার ভারতীয় ন্যায় সংহিতাকে শ্রমিকদের বিরুদ্ধে 11 নম্বর ধারাতে বিভিন্ন রকম এরকম কিছু বিষয় আনা হয়েছে, কিন্তু ভারতীয় ন্যায় সংহিতা 11 নম্বরের ধারা কি বলছে? ভারতীয় ন্যায় সংহিতা 11 নম্বর ধারা বলছে যে ভারতবর্ষের মধ্যে যদি এক বা একাধিক ব্যক্তি কোন রকম হত্যা, কোন রকম অপরাধ, এক্সট্রিম কিছু অপরাধ, অপহরণ, ডাকাতি, এই ধরনের ঘটনা যদি করে থাকে, তাহলে তার বিরুদ্ধে ব্যবস্থা নেওয়া হবে। আজ আমাদের এই সরকার আসার পর আমি জানি, কারণ নিশ্চিতভাবে এই সরকার কতটা কাজ শ্রমিকদের জন্য করেছে, কতটা কাজ কৃষকদের জন্য করেছে, কতটা কাজ মহিলাদের জন্য করেছে। আমিও যদি আজ এখানে বলা শুরু করি, আমার মনে হয় আপনাদের মোবাইলও বোধহয় বন্ধ করে দিতে হবে, এতটা কভার করা যাবে না, আমাকে সারাদিন ধরে বলতে হবে। তারপরে কিছু বিষয় আমি একটু তুলে ধরতে চাই যে আমাদের বর্তমান সরকার চা শ্রমিকদের কল্যাণে কিরকম গুরুত্বপূর্ণ পদক্ষেপ নিয়েছে 2018 সালে। Aswkni kokthum pandao manjakha State Committee ni Vice President Bapia Dotto, Tapos Mojumdar, Media in-charge Sunit Sarkar. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo District Superintendent of Police tangnogo Khowai hangkhorni SP, SDPO tei dalbidal thanani OC rokno twiwi kaisa nangkukmani koksa panda khlaikha haste police ni DGP Anurag Dhankar. Asalni kokthum pandao kok sanani thangwi haste police DGP Anurag Dhankar hasteni dalbidal hangkhor berai naiwi law and order ni situation bahai aborokno berai naikha. Aswk Khowai hangkhoro crime ni bangmari kisa kwbang wngwi tongmani nugwi naharmung rwjakha. Abono karwibo asalni kokthum pandao kok sanani thangwi Anurag Dhankar sakha, Khowai simiya dalbidal hangkhor eba bwkhakse police rok kaham khlaiwino samung khlai tongo hwnwi. Abono karwibo aswk teibo dalbidal koklam sakha haste police DGP Anurag Dhankar. कल हमारा state level पर अपना मीटिंग था और उस मीटिंग में हमने सब law and order से संबंधित और उसके अलावा क्राइम सिचुएशन पे हमने काफ़ी डिटेल में विस्तृत डिस्कशन किया और वो रेगुलर बेसिस पर हमारा चलता रहता है रिव्यू। आज मैं यहाँ पर आया हूँ खोवाई डिस्ट्रिक्ट का रिव्यू करने के लिए और यहाँ पर काफ़ी अच्छा काम हो रहा है। पूरे all over state में ही काफ़ी अच्छा काम हो रहा है। इस साल हमारा जो क्राइम रेट है, वो लास्ट ईयर के मुकाबले 10% से ज़्यादा कम हुआ है। इसके अलावा जहाँ तक एनडीपीएस का सवाल है, already last year जो हमारे मेनली जो टैबलेट्स होते हैं, जाबा tablets, last year पूरे साल में करीब 18.6 लैक्स हमने सीज की थी। इस बार ऑलरेडी हम 18 लैक्स सीज कर चुके हैं। टोटल अमाउंट जो हमारा सीजर है, वो करीब 20 लाख, 20 करोड़ के करीब है। लास्ट ईयर जो अमाउंट था सीजर का, करीब 18 लाख के करीब था, 18 करोड़ के करीब था। तो ऑलरेडी हम करीब 10-12% लास्ट ईयर से आगे चल रहे हैं। और इसके अलावा जहाँ तक road traffic accident, वो भी एक मुद्दा है हमारे लिए, उसमें भी काफ़ी गिरावट आई है। और लास्ट ईयर जो पूरे स्टेट में जून तक 88 डेथ्स हुई थी, इस साल, सॉरी, इस साल 88 डेथ्स हुई हैं और लास्ट ईयर हुई थी 126, तो करीब 30% का रिडक्शन है डेथ्स में, road traffic accidents में। तो ओवरऑल अच्छा काम हो रहा है और हम उसको फर्दर और बेटर करने की कोशिश करेंगे। और उसी संदर्भ में आज हम यहाँ पर सभी ओसीपीएसएस, एसडीपीओज और एसपी साहब के साथ में मीटिंग कर रहे हैं। और इसके अलावा जो टीएसआर की हमारी दो बटालियन है, 6th battalion और 12th battalion, उनके हेडक्वार्टर्स यहाँ हैं, वहाँ पे भी आज हम विजिट करेंगे और वहाँ पे भी अपने जवानों से मिलेंगे और उनके साथ में डिस्कशन करेंगे। Asani kokchapano manjakha DIG Rotiranjan Debnath, Khowai District SP, Khowai hangkorni dalbidal officers rokno khobwi kubun adongrok. Khowaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang. Kwraksola Hejamara Community Hall nogo kaisa pandani bisingtwi juda juda bodol yakarwi 126 family ni 371 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Shukla Charan Noatiano khobwi bodolni tei kubun adongrok. Kwraksalo kaisa kotor bodol swlaimani panda khlaijakha Hejamarani Community Hall nogo. Aswk juda juda bodol yakarwi 126 family ni 371 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai naruairok. Aboni yagulono pandano twiwi kok sanani thangwi Montri Shukla Charan Noatia sakha, kaisa jorao lukurok IPFT bodol yakarwi thangphano tabuk haino hai tebaisa IPFT bodol kiphilwi tongkha hwnwi. Tamoni hinkhe hasteni lukurok saimankha IPFT borokni samung khlai tongmani. Abai hwnwino aswk bodolni bana romnai voters rokno hambai yapharkha Montri Shukla Charan Noatia. Tini belai kheno hambai ma rwo Simna Division IPFT ni prai 126 poribar ni 371 voter borok chini IPFT no, jotono IPFT ni sodosyo, IPFT ni poribar, IPFT ni logeo tongbaimani. 2021 ADC election o bibhinno karone bibranto khlaijakha. Tei 2023 Bidhan Sabha nirbachono bo haino bibhinno bhabe borokno prolobon phunugwi domki, somki, humki, rang, puisa ba podre por seat, obo hai podre por borokno prolobon phunugwi public no bibranto khlai jeibabe IPFT no durbol khlaikha, tabuk bororok sara Tripura rajyoni bororok tei bisa saimankha, ekmatra IPFT sara Tripura rajyoni agami dino Tiprasani bagwi bikolpo rajniti dol kwrwi, aboni bagwi IPFT no tini tei bisa oro Simna Division ni chini joto IPFT ni kormi, IPFT ni poribar ni borok, IPFT ni loge o jata joto borok choba khlaiwi loge rwnai rok mangsi jotono chini kwcham kormi mangsi. Borok tei waisa IPFT kiphilwi phaikha, aboni bagwi chwng chini party ni wngwi borokno chini party o borokno lamsogo, chini o lamsokmani panda o IPFT ni chini bedek, IWFT ni president jwk chini madam Josodarani Jamatia tongo, tei Sunil Debbarma, AGS IPFT Central Committee, tei Buddha Debbarma, IPFT ni office secretary, tei Youth IPFT ni chini Central Committee ni adong Robi Debbarma, tei ang sak thangbo. Tei borokno bishes khlaiwi chini Da Prabhat, chini Da Prabhat no ang belai khe hambai ma rwo. 2009 ni simi IPFT o tongo, 2021 o bwdai lama korokha. Khe tini 2021 ni pore tini 2025 bo teiwisa dol bol jotono twiwi, jotono twiwi bo teiwisa IPFT o bo kiphilwi phaikha. Aboni bagwi sakni nogo kiphilwi phainai rokno chwng jotono no Tipraland ni chobani wngwi kha kaham yapharo tei party ni bana yapharwi chwng borokno lamsogo. Agami dino sudu simnaiya sara Tripura o joto amchaiono tabuk teiwisa IPFT o probab, IPFT o sara Tripura ni Tiprasa rok teiwisa kiphilwi phai tongo. Karon IPFT sara paithakni Tiprasani solution no rwui manai ba IPFT ni dabi sara kubun bodolni kuno dabi Tiprasani paithakni solution rwui manai omo hai dabi kwrwi. Aboni bagwi sara Tripura ni borok rok sai mankha je sudu nirbachon no borokni vote nanani bagwi podroi por issue tubuwi phailaio. So tabukni borok rok wngkha belai alert, aboni bagwi IPFT ni proti o teisa biswas narwgwi IPFT o salbrumno phai tongo. Ang jotono no kha kaham lamsogo. IPFT sudu ani saichung property ya, President Prem Kumar Reang ni sudu property ya, ba General Secretary Swapan Debbarma ni saichung property ya. Abo IPFT party wngkha sara Tripura ni 100 nini tmai hin, 14 lakh Tiprasani, 184 jona rajani bongsoni Tiprasani, 14 lakh Tiprasani odhikar tongo sompot. Aboni bagwi chwng jotono most welcome khlaio. Agami dino jara phainairok borokno chini party ni leadership o borokno bachanai, party no teibo mojbut khai tlangnai, Tipraland ni andolon no teibo kwrak khai tlangnai, chini jati no kuno na kuno kichu chwng andolon ni bising twiwi Tipraland ni andolon ni sathe sathe chini borok ni achievement bo chwng rwui rwphai manani bagwi abono no chwng target khlaiwi chini party agami dini kormosuchi tei bwskangni 23 August abo Agartala o khlainai. Poriskar babe chwng message rwnai je IPFT ni Tipraland ni dabi takbo komor yakho, takbo nodi o bisorjon nang yakho, takbo nodi o kochok yakho, teibo 23 ni Bidhan Sabha election ni pore jara chwngno bengainai borokno mukho jobab rwnani bagwi bwskangni 23 August o Agartala o lakh lakh Tiprasa rok Tipraland nango hwnwi khakla o swiwi tei waisa ongkhornani tiyar wngwi tongo, thangwi tongo. Aboni bagwi joto Tiprasa rokno chwng most welcome khlaio. 23 August Agartala o jotono phailainani bagwi Tipraland ni dabi divos no chwng jotono khorang kotor bai Delhi o posok rwmanani bagwi jotono phainani bagwi chwng welcome khlaio, invite khlaio. Hambai. Bwswk family, bwswk voter tini? 126 poribar ni 371 voter kwtal babe tini teiwisa simina. Asalni pando Montri Shukla Charan Noatia no karwi bo manjakha IWFT President Josoda Rani Jamatia, BSC Chairman Sunil Debbarma, AGS Buddha Debbarma, IWFT GS Kusum Reang, YIPFT Officer Secretary Robi Debbarma, IPFT Simna Division President Rajendra Debbarma tei IWFT Simna Division President Monimala Debbarma kosong. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khoroksa nukhungni hamjwkno chopromani yagulo rangchakni manwi khwnwi tei cash rang segwi twlangmani koktwma. Patimung Agartala Chandrapur Isamuya amchaio. Patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Naimwthang bodolrokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano sikok tei dakarokni bangmari kisa wngmani nukjakya. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sai mankha, tangsal horo Debobroto Ghosh tei bwsla Kharchi melao thangmani koktwma. Yang nogo hwnkhe Debobrotoni bihik tei bahamjwk hwnkhe nogo hwnwi sai mankha. Abai jorao no khoroknwi sikok nok bisingo habwi hamjwkni bukhuk kholobwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang tikhlaiwi rwnani bagwi damrokmung rwkha. Patimungo o nukhungni hamjwk nogo rangchakni manwi khwnwi kwrwi hwnwi samani bai degar bai surwi yago dukhu manmani koktwma. Paithago nukhungni hamjwkno chopromani yagulo rangchakni manwi khwnwi tei cash rang segwi twlangmani koktwma. Patimung Agartala Chandrapur Isamuya amchaio. Abohai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha police. পরে তুই কইতাছে, আমি কইতাছি, আমি এই ঘরো ঘুমাই। বউ কইতাছে, কয়, "না, ঘুমাই তো।" এরা আয়া করবো, ফোন করছি, কইছে, আয়া করতেছে। এখন ফোন করছো বউরে, কইতাছে, "আইতাছি, আইতাছি, আইতাছি" করতে করতে মেলা তো বন্ধু বান্ধব লইয়া গেছে, পাড়া সব পোলাপানি গেছে, ঘোরাঘুরি করতেছে, একটু দেরি আছে। তো আমরা দুনোজনে এই ঘরো ঘুমাই, এই ঘরো ঘুমাই গেছি, বউ এবার দরজা জ্বালাইয়া ঘুমাইছে। তো দরজাত আয়া আবার এমনি এমনি টোকা দিছে। টোকা দিতাছে। মানে আমার ফুলারা আয়া যেভাবে দরজা ধাক্কা দিয়ে খুলনের লেগে রাত্রেবেলা, এইভাবে ধাক্কা দিতে। বউ তো ঘুমের সন্ধানে ঘুম ধরে গেছে, মনে করছে ছেলে আইছে, দরজাটা খুললা ফিস দা কারো শুইতে যাইতেছে, মনে করছে ছেলে আইছে, ঘরে ঢুকবো, ঘরে তো লাইট নাই, এমনি গামছা মুখের মধ্যে বাইন্দা, একজন বাইন্দা, দুজনের চোখ শুধু দেখা যায়, গামছা বাইন্দা রাখছে, মুখের ভিতরে চাপা দেয় ধইরা আস্তে আস্তে কইতাছে সব জিনিসপত্র কিতা আছে বাইর করে দিতে। তো স্বর্ণের জিনিস টিনিসটি আবার বাড়িতে আসলো না বিয়ার সময়। কয়দিন আগে আমি আবার বাইরে কলকাতা গেছিলাম, তো এই বউ সহকারে বাপের বাড়িতে আসলো, তো বউ আইসে জিনিসটি আর আনা হয়েছে না, বাড়িতে গেছে। সেদিন শাশুড়িও কইছে, লই তো আমি ছেলে বসে থাকো না। তো আয়া বসতে রাত করে আইসে আনছে না, তো জিনিসটিও পাইছে না, না পাইয়া ওর হাতের মধ্যে এনে পুষ দিছে, মানে বাই করে দিত, ডর দেখাইতেছে আর কি, পাইতেছে না যে চুরে তো ভাবতেছে এটা জানাশোনাই মনে হইব। না জানলে ছেলেরা যে বাইত না, কেমনে জানছে, এটা কি বাইরের চুরে জানবো, ছেলেরা যে বাইত না। দিয়ে আর কি। এরপরে দিয়া গডরেজ খুলছে, মুখের ভিতরে চাপা দা ধইরা সব ওয়ার্ডরোব টোয়ার্ডরোব সব খুলছে, ড্রয়ার ময়ার খুললা, পাইছে না। টুকটাক জিনিস মনে হয় একটু একটু ছোট্ট মোটো কানের মানের কিতা পাইছে, আর কিছু পাইছে না, নিতে পারছে। হাতের মধ্যে ওই ছোট্ট একটা চাকু লয়ে গেছে। হ্যাঁ, পুলিশ আইছে। আমরা থানার ডাক্তারের কাছে লয়ে গেছি, গেছি পরে পুলিশের কাছে আমরা জানাই গেছি, জিনিসটা জানাই গেছি, পরে পুলিশ আইছে। ডাক্তার দেখাই আনছি উনি। কটা 1:30টা থেকে হইব, 10 মিনিটের মতন ঘরের মধ্যে আছিল। মানে আবার চুরেরও ভয় আছে, ছেলেরা নিয়ে আয়া পরে মানে 10 মিনিটের মধ্যে সব লুন্ডু ফুন্ডু করে তাড়াতাড়ি বেরিয়ে বেরিয়ে গেছে। এমন মিনিট এমন মানে আইডিয়ার একটা টাইমটা আর কি করলো। গেছো। এরপরে আমরা ফোন করছি আমরা ছেলেরা কাছে, যেমন এমন আমি ফোন বউ গিয়া চিল্লাইয়া হে করো, ডাক্তার দরজা খুললে গিয়া পড়ছে, "মা, মা, দরজা খুলো, বাবু, দরজা খুলো।" এ আমরা রে মনে মনে আমার দেহ কিতা করছে, কিতা আমি তো ভাবছি ছেলেরা ফার্স্ট গেছে, অ্যাক্সিডেন্ট ম্যাক্সিডেন্ট কিছু হয়েছে, এভাবে চিল্লা পাল্লা করে কিতা হয়েছে, কো না, কো না, কইতে পারতেছে না, চুর, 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 তারপর মজা শব্দ এনে করতেছে, তারপর করতেছে, চুর ঢুকছে ঘরো। আমি দরজা খুলে দিছি, আমি মনে করছি হ্যাঁ আইছে, দরজা ধাক্কা দিছে, ঘুমের সন্ধানে আমি খুলে দিছি দরজা। জি। এমন আমাদের পাড়া দিয়ে আরো কয়েকটা ঘটনা হইছে, মানে এমন ডাইক্কা দরজা খুলছে না, হয়তো কেউ ঘরে দরজা ভাঙ্গা ঢুকছে বা কেউ ঘরে আসিল ঢুকছে, এমন হইছে আরো কয়েকটা ঘটনা পাড়া। এই এরিয়াটা লই হইতাছে। এই Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Kwraksalo Agartala Press Club o Simsundar Co Jewellery ni saktharmung bai salnwini workshop panda chengjakha. Aswla Diamond Jewellery and Planetary Gemstone no sininani bagwi khlaijakha workshop panda hwnwi sakha Simsundar Co Jewellery ni nokphang Rupok Saha. Aboni yagulono asalni panda no twi kok sanani thangwi Simsundar Co Jewellery ni nokphang Rupok Saha sakha, lukurokni thani knowledge rok tongkha hwnkhe samung khlai thani kaham chubachu mano hwnwi. Aboni bagwino chengjakha salnwini workshop panda. Aswla Diamond Jewellery and Planetary Gemstones eba Groho Ratno no bahai khe use khlainai abono twiwi saimanya tongo kwbangma lukurokno. Aborokno saiman rwnani bagwino samung bwtang naharjakha hwnwi aborokno sawi khwna rwnai Minu Biyas. Abai kheno Tripura no karwi Kolkata o bo khlaijaknai salnwini workshop panda hwnwi sakha nokphang Rupok Saha. Actually, আজকের তারিখে আমরা যখন দাঁড়িয়ে রয়েছি, আমরা age of ইনফরমেশনসের উপর দাঁড়িয়ে রয়েছি। আমরা যত যে কোনো বিষয় নিয়ে গভীর জ্ঞান লাভ করব, তত সেই বিষয়টাকে নিয়ে সঠিকভাবে কাজ করতে পারবো। আমাদের একটা জুয়েলারি ইন্ডাস্ট্রিতে একটা পার্ট রয়ে গেছে গ্রহরত্ন, যেখানে আমরা অ্যাস্ট্রোলজিক্যাল রিজনে আমরা হয়তো ডিফারেন্ট গ্রহরত্ন পরে থাকি, বা at the same time আমরা ডায়মন্ডের গয়নাও আমরা আমাদের ব্যবহারের আজকে আমাদের পছন্দের তালিকায় রয়ে গেছে। কিন্তু আমরা কতজন এই গ্রহরত্ন নিয়ে ডিটেলস নলেজ আমাদের কাছে আছে, কতজনের কাছে ডায়মন্ড নিয়ে ডিটেল নলেজ আমাদের কাছে আছে? আমাদের অনেকের কাছে নেই, অনেকের কাছে আছে, অনেকের কাছে নেই। তো ভারতবর্ষের নাম্বার ওয়ান জেমোলজিস্ট হলেন শ্রীমতী মিনু ব্রিজেশ বিয়াস, যিনি এই মুহূর্তে GSI, জেমোলজিক্যাল science international, ইউএসএর global head. তাকে আমরা রিকোয়েস্ট করেছিলাম, জিএসআইকে রিকোয়েস্ট করেছিলাম, মানে জেমোলজিক্যাল সায়েন্স ইন্টারন্যাশনালকে, যে আমাদের মধ্যে যারা এই বিষয়ে ইন্টারেস্টেড রয়েছে, যারা গ্রহরত্ন বা ডায়মন্ড নিয়ে জানার বিষয়ে ইন্টারেস্ট রয়েছে, তাদেরকে এই বিষয়ে যদি সম্যক জ্ঞান উনি একটু দেন। আমরা ভীষণভাবে আনন্দিত এবং একই সঙ্গে গর্বিত। শ্রীমতী মিনু বিয়াস রাজি হয়েছেন আমাদেরকে ত্রিপুরার সমস্ত শাখা শোরুমে বা যারা ইন্টারেস্টেড এই সাবজেক্ট জানাতে, তাদেরকে নিয়ে দুদিনের একটা সেমিনার। এই সেমিনারে উনি প্রত্যেক গ্রেডের ডায়মন্ড নিয়ে ডিটেলসে নলেজ সবাইকে দেবেন। At the same time যে কালার স্টোন বা আমরা যাকে গ্রহরত্ন বলি, গ্রহরত্নকেও কিভাবে দেখা, কি করা উচিত, কি কি ক্ষেত্রে কিভাবে তার ব্যবহার করা উচিত, এই সমস্ত বিষয় নিয়ে একটা সেমিনার, যেখানে আমাদের ছেলেরা, মেয়েরা এই বিষয়গুলো নিয়ে যখন জানতে পারবে, তখন আক্ষরিকভাবে ওরা জীবনকে কিভাবে এই জীবনের সঙ্গে এইগুলোকে জুড়ে দেওয়া যায়, সেই বিষয়ে জানতে পারবে। আমি আমাদের এই ত্রিপুরার সমস্ত ইলেকট্রনিক মিডিয়া এবং প্রিন্ট মিডিয়ার মাধ্যমে আমরা সবাইকে এই ব্যাপারটাই জানাতে চাইব যে আপনারা পাশে থেকেছেন এবং এই বিষয়ের গুরুত্বটা অনুভব করে সবার মধ্যে এই ইনফরমেশনটা নিয়ে এসেছেন, তার জন্য শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স আন্তরিকভাবে কৃতজ্ঞতা জানায়। কৃতজ্ঞতা জানাই জিএসআই এবং শ্রীমতী মিনু বিয়াসজিকে যে তারা এত দূর থেকে এসে ত্রিপুরার ছেলে মেয়েদের এই ধরনের সেশন নিচ্ছেন। এবং আগামী পরশু থেকে কলকাতাতেও আমরা ত্রিপুরার ছেলেদের নিয়ে same sessions organise করছি। যারা উৎসাহী, তারা যদি আমাদের সাথে যোগাযোগ করে, কলকাতাতেও তারা এই ধরনের সেশন নিতে পারবেন। সবাইকে আন্তরিকভাবে ধন্যবাদ জানাবো, একই সঙ্গে কৃতজ্ঞতা আবারও জানাবো আমাদের এই সেমিনার যিনি কন্ডাক্ট করছেন, the finest gemologist of India Shrimati Minu বিয়াসজিকে এবং at the same time Gemological Science International-কে, যারা অত দূর থেকে আগরতলায় এসছেন ত্রিপুরার ছেলে মেয়েদেরকে এই বিষয় নিয়ে বুঝাতে, জানাতে, শেখাতে। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Smart meter no rwsawi naharnani bagwi hasteni kisasuk lukurok khadamani phunuklaikha. Abohai jorao no Kwraksala hasteni montri okra Chwngpherangni montri no khobwi tei kubun montrirokni tongthai nogo thepajakha smart meter. Central Trade Union tei Federations ni kobokmung bai khlaijaknani thangwi tongmani general strike no kebengmung rwkha Tripura haste BJP. Patimungno rwgwino Kwraksalo State BJP tangnogo khlaijakha kokthum panda. Manjakha State BJP Committee ni Vice President Bapia Dotto, Tapos Mojumdar, Media in-charge Sunit Sarkar. Kwraksala District Superintendent no Police tangnogo Khowai hangkorni SP, SDPO tei dalbidal thanani OC rokno twiwi kaisa nangkukmani koksa panda khlaikha haste police ni DGP Anurag Dhankar. Kwraksala Hejamara Community Hall nogo kaisa pandani bisingtwi juda juda bodol yakarwi 126 family ni 371 voters romkha IPFT bodolni bana. Haino hai khoroksa nukhungni hamjwkno chopromani yagulo rangchakni manwi khwnwi tei cash rang segwi twlangmani koktwma. Patimung Agartala Chandrapur Isamuya amchaio. Kwraksala Agartala Press Club o Simsundar Co Jewellery ni saktharmung bai salnwini workshop panda chengjakha. Aswla Diamond Jewellery and Planetary Gemstone no sinani bagwi khlaijakha workshop panda hwnwi sakha Simsundar Co Jewellery ni nokphang Rupok Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. Phainai swrang salo kaisinwi thaio flood tei landslide mock drill khlaijaknai. Kwraksalo DM tangnogo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. A salni kokthum pandao kok sanani thangwi Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar sakha phainai swrang salo kaisinwi thaio flood tei landslide mock drill khlaijaknani thangwi tongo. Kaisinwi bisingo kaidok thaio khlaijaknai flood no twiwi mock drill tei kaidok thaio khlaijaknai landslide no twiwi mock drill hwnwi. Aswk kok sanani thangwi tei bo sakha, laithani 2024 bisini August talo watwi nobar phaimani bai dalbidal amchaio landslide wngkha, aborokni preparation khlainani bagwino aswk abohai samung bwtang yago naharjakha hwnwi. State level ni mock drill khlaijaknai Salthang hangkoro Anandanagar, Vidyasagar, MBB College, Lake tei IGM Hospital o CRPF, BSF, Assam Rifles rokno twiwi khlaijaknai mock drill. कल 9 जुलाई के दिन पूरे हमारे स्टेट में state level disaster management mock exercise है, जिसमें जो स्टेट लेवल का जो एक्सरसाइज है, वो अगरतला में किया जाएगा, जिसमें वेस्ट त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट में हमने 12 ऐसी जगह आइडेंटिफाई की हैं, जहाँ पे ये मॉक ड्रिल किया जाएगा। इसमें से छः जगह हैं, जहाँ पे फ्लड से related mock drill किया जाएगा और छः जगह में लैंडस्लाइड से related mock drill किया जाएगा। जैसे आप सभी को पता है कि अगस्त 2024 में एक मैसिव फ्लड आया था, जिसमें लैंडस्लाइड्स की भी बहुत सारी घटनाएं हुई थी। तो उसको लेके और उसकी प्रिपेयर्डनेस को लेके हम लोग यहाँ पे ये एक्सरसाइज करेंगे। इसमें national disaster management authority के रिप्रेजेंटेटिव रहेंगे और साथ ही साथ इसमें स्टेट लेवल पे जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं, वो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे और साथ ही साथ इसमें जो सेंट्रल लेवल के इंस्टीट्यूशन हैं, जैसे मिलिट्री फोर्सेस हो, असम राइफल्स हो, ओएनजीसी हो, ये सभी पार्टिसिपेट करके हम एक United front create करेंगे डिज़ास्टर के अगेंस्ट में। और हम उम्मीद करते हैं कि इससे हमारी जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट की कैपेसिटी है, हमारी जो रिस्पॉन्स और रिलीफ की कैपेसिटी है, जो मिटिगेशंस प्लान्स हैं, उसका भी परीक्षण होगा और उसमें और गुणवत्ता आएगी और इम्प्रूवमेंट होगा। हम उम्मीद करते हैं कि जो हमारी जो प्लानिंग है कल की मॉक एक्सरसाइज से, इससे किसी भी तरह की आम आदमी को परेशानी नहीं होगी और सभी चीज़ें विदिन कंट्रोल काम करेंगी। স্যার, কটা থেকে শুরু হবে? যে স্টেজিং এরিয়া আছে, এই staging area Umakanta academy থেকে থাকবো। আর সুবহ 7:30, 7:30 বাজে সুবহ এটা স্টেজিং এরিয়া মধ্যে all man power এখানে থাকবো। আর যে প্রমিনেন্ট এরিয়াগুলি আছে যেখানে এটা হবো, এটা মেইনলি এটা আনন্দনগর bottling park, Vidyasagar lake, MBB college lake and IGM hospital. এগুলি সদর মধ্যে এটা চারটা লোকেশন আছে যেখানে এটা বেশিভাবে এটা mock drill conduct হইব। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tripura Athletic Association ni luajijakma bai kwrak salo 54 Tripura State Athletics Championship ni paithak sal palaijakha Rajakhor Agulini Padarghat Stadium o. Manjakha Youth Welfare and Sports Department ni montri Tinku Roy tei Tripura Athletics Association tangphang Sujit Roy no khobwi tei kubun adongrok. Pandani paithago kwplai wngnairokno sokhai yapharwi rwkha montri Tinku Roy. State level ni athletics champion wngkha Salthang Hangkor tei runners wngkha Tripura Sports School. আপনারা দেখেছেন, এই প্রথমবার হবে আমাদের রাজ্যে যে athletic track, এটা দেবভক্তি জমাতিয়ার নামে উৎসর্গিত ট্র্যাক। এই ট্র্যাকে আজ প্রথমবার এরকম একটা আয়োজন হয়েছে, রাজ্যভিত্তিক আয়োজন। এবং আয়োজনে আপনারা দেখেছেন, প্রত্যেকটা জেলা এবং অন্যান্য টিম অংশগ্রহণ করেছে এবং আনন্দ সহকারে একটা পরিবেশ, অর্থাৎ খেলাধুলার জন্য তার ইনফ্রাস্ট্রাকচার চাই, কিন্তু ইতিমধ্যে আমরা দুটো এরকম অ্যাথলেটিক ট্র্যাক করতে পেরেছি এবং আমরা খুশি লাগছে যে আজকে আমাদের রাজ্যের ছেলেমেয়েরা যে কাদা মাঠে যে তারা প্র্যাকটিস করতো বা টুর্নামেন্টগুলো আয়োজন করতো, এটা রাজ্যের ইতিহাসে 52 বছর পর, পূর্ণ রাজ্যের 52 বছর পর প্রথমবার এরকম synthetic international standard ট্র্যাকে তারা তাদের প্রতিভা তারা তুলে ধরতে পেরেছে। ভবিষ্যতেও আমরা জাতীয় স্তরে বা আন্তর্জাতিক স্তরে ভালো রেজাল্ট করব, কারণ আমরা তাদের পরিকাঠামো বা তাদের যে গুণগত মান উন্নয়নের জন্য যে প্রশিক্ষক চাই, সেগুলো ব্যবস্থা আমরা করছি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Kwrak salo Tripura Commission for Protection of Child Rights ni luajimung bai Vijay Kumar Girls High Secondary School o awareness program khlaijakha. Manjakha Tripura Commission for Protection of Child Rights ni Chairperson Jayanti Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk umor kasugya chwrairokno kaimani tei chwrairokni rights no twiwi Tripura Commission for Protection of Child Rights ni luajimung bai Vijay Kumar Girls SS School o awareness program khlaijakha. Asalni pandao manjakha Tripura Commission for Protection of Child Rights ni Chairperson Jayanti Debbarma, Chamili Saha tei Moitri Deb Dotto no khobwi tei kubun adongrok. প্রথমে ত্রিপুরাবাসীকে নমস্কার জানাই ত্রিপুরা Commission for Protection of Child Rights এর পক্ষ থেকে। আজকে ত্রিপুরা রাজ্য শিশু সুরক্ষা অধিকার কমিশনের তরফ থেকে এবং বিদ্যালয় শিক্ষা দপ্তরের সহযোগিতায় আজকে এই অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম শুরু হচ্ছে। এই অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রামে মূলত আমরা চাইল্ড ম্যারেজ এবং ড্রাগস এবং আরও আরটিই অ্যাক্ট, এই বিষয় নিয়ে আজকের এই অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম। আমরা সবাই জানি, সারা ভারতবর্ষের মধ্যে ত্রিপুরা রাজ্য চাইল্ড ম্যারেজে খুব বাড়ন্ত। সেই বিষয়ে নিরসনের জন্যে আজকে ত্রিপুরা Commission for Protection of Child রাইটসের পক্ষ থেকে আজকে এই বিজয় কুমার গার্লস এসি স্কুলে অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম। আজকে মূলত আমাদের এখানেও অ্যাওয়ারনেসটা হবে চাইল্ড ম্যারেজ এবং পক্সো অ্যাক্ট এবং আরও বিভিন্ন বিষয়, যেটা বাচ্চাদের অধিকার নিয়ে এখানে আলোচনা হবে, যাতে বাচ্চারা তাদের অধিকার সম্বন্ধে সচেতন হয় এবং চাইল্ড ম্যারেজ থেকে বাচ্চাদেরকে আমরা রক্ষা করতে পারি। সেই বিষয়ে আজকে থেকে আমাদের বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্টে, বিভিন্ন জেলাতে আজকে থেকে অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম শুরু হচ্ছে, মূলত child marriage, drugs এবং পক্সো অ্যাক্ট নিয়ে। আমার পরিচয় হলো, আমি ত্রিপুরা চাইল্ড রাইটস কমিশনের চেয়ারপারসন জয়ন্তী দেববর্মা এবং আজকে এই অনুষ্ঠানে উপস্থিত আছেন আমার দুইজন মেম্বার, একজন মৈত্রী দেবদত্ত এবং চামেলি সাহা। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Haino hai Monoranjan Ghoshni nogo manwi khoknai sikokno Kwraksal Debbarma arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Srangsalo o sikokno Hangkor Dorbar nogo tisanai police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, phasal horo Monoranjan Ghoshni nogo borok kwrwi sani sep naharwi khoroksa sikok manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Paithago patimungno twiwi chaitogwi naimani yagulo CC camera footage naiwi o sikokno Kwraksal Debbarma arrest khlaikha police. Paithago srangsalo o sikokno Hangkor Dorbar nogo tisanai police. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Tangsal horo kisasuk themrang rok bai khoroksa borok chopropjakmani kok silsamung kasaka. Patimung Gandhigram Primary Health Center ni koktwma. A patimungno rwgwino a nukhungni bororokni bisingo nukjakha phla kaphla. Abo hinwino saka butok khlaijaknai nokni bororok. Phiyaba tamoni bagwi abohai patimung patikha abono tei mungsa siya hwnwi saka butok khlaijaknaini nokni bororok. কি হইছে, আমার দেওর আমি ফোন করছি বাড়ি থেকে কম্বল নিয়া আনার লিগা। এ কম্বলটা নিয়া আইছে, নিয়া এনে কম্বলটা বাইকের উপর রাইখা বাইরে পেচ্ছাপ করতে গেছে। পেচ্ছাপ করে আইতে পরে তারা দুইজন মুখ মুখ বাসা করে আয়া তারা এখানে মারধর আরম্ভ করছে। আমরা চিল্লি শুনে বাইরে আয়া দিই তারা মারতাছে। তখন আমি সামনে গেছি, "ভাই, কি হইছে, কি হইছে, কেরে মারতাছ?" তো মানে কইতে রাজি না, কি অন্যায়, কি অন্যায়, কইতে রাজি না। তারপরে আমি কই, "ভাই, মাইরো না।" আবার আমার কো শহরের থেকে এসে আমার বুকের মধ্যে ধাক্কা মারছে। ধাক্কা দিয়ে আমার কো, "শহরের থেকে, এটা তো মাইরা ফালাই দিছি না, এটাই বেশি, এটা মাইরা ফালাই দিছি।" আমি কই, "ভাই, কি অন্যায়টা করছে?" এবার কো, বাইরে পেচ্ছাপ করছে। আমি কই, "ভাই, ওগুলা জিনিস লিয়ে কিভাবে একটা মানুষের মারতে পারি না? আমরা তো এখন রুগী লইয়া আইছি, আমরা তো এখন ঝামেলা করতে আইছি।" এরপরে কো, "হসপিটালটা তো আমরা, হসপিটাল।" আর আমি কইছি, "ভাই, তুমি এটা কি কইছো? আমি তো যতটুকু জানি এটা সরকারি হসপিটাল, তোমার কেমনে হইলো?" কো, "আমরা হসপিটাল, আমরা হসপিটাল কেন পেশেন্ট নিয়ে আইছি?" আমার কাছে এটা প্রমাণ আছে, ভিডিও আছে। চিনছি, শ্যামল দে। আর একজনের নাম হইছে ওই রেশন সুপ যেন তাইনের ছেলে, তো হে বেশি মারছে। রেশন সুপ তাইনের ছেলে, মানুষ না কিতা জানি তাইনের নামটা মুখে আয় না, হে বেশি মারছে। ধাক্কাটা দিছে হে ওই 10টা 11টার মধ্যে ঘটনাটা। 12টা অবধি তারা ঝামেলা করছে। আর রাত্র 1টা অবধি এখানে হই হাল্লা করছে। ফায়ার করছি আমি। Bureau Report, Chini Khorang. Hasteo kebengnai bodolrokni samung humungrok chopropjagwi tongkha. Abo bai tong kwchang twi khe thangpai khlainani sep sap kwrwi tabuk. Kwraksalo Tripura Pradesh Congress Bhabono kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno saka Congressni khukpang Prabir Chakraborty. Asalni kokthum pandao kok sanani thangwi Congressni khukpang Prabir Chakraborty saka, salnwi saltham swkangbo sakni constituency o no chopropjakha MLA Gopal Chandra Roy. Abo hai kheno teibo dal bidal koklam saka Congressni khukpang Prabir Chakraborty. ওনার বক্তব্যের যথার্থ একটা অংশ তুলে, অংশকে উল্লেখ করে, এটাকে তুলে ধরে, সেখানে কি অরাজক, উচ্ছৃঙ্খল অবস্থা সৃষ্টি করা হয়েছিল, সরকারি বাসভবনে আক্রান্ত করা হয়েছিল পুলিশের সামনে, এই সমস্ত ঘটনাগুলি হয়েছে। এই সময়ের মধ্যে, এক মাসের মধ্যে সিপিআইএম এর মিছিল, সভা আক্রমণ সহ তাদের কার্যালয়ে আক্রমণ, তাদের নির্বাচিত বিধায়কদের উপর আক্রমণ, বাড়ি ঘরে আক্রমণ, এই ঘটনাগুলি এই সময়ের মধ্যে অনেকটাই বেড়েছে। এর কারণ কি? কারণ হচ্ছে কি, ভারতবর্ষে প্রকৃত অবস্থা, ত্রিপুরার প্রকৃত অবস্থাকে আড়াল করার চেষ্টা, ঢেকে রাখা যাচ্ছে না। বিকশিত ভারতের নগ্ন আমি বলবো যে শুধু দেশের বিখ্যাত অর্থনীতিবিদ, পৃথিবী খ্যাত অর্থনীতিবিদ হার্দিক যোশী গত 5ই জুলাই যে তথ্য তুলে ধরেছেন যে ভারতে গরিব মানুষের সংখ্যা তুলনামূলকভাবে বর্তমানে এই 11 বছরে যা বেড়েছে, এটা ব্রিটিশ সময়ের ভারতের চাইতেও বেশি। এটা হার্দিক বেশি বিষয়ে আজকে যাব না, এগুলি অন্য একদিন তুলব। শুধু একটা কথা বলি, হার্দিক যোশী এটা শুধু নিজেই বলেছেন, ব্যাপারটা এমন না। হার্দিক যোশীর কথাকে অনুসরণ করে মোদী মন্ত্রিসভার অন্যতম গুরুত্বপূর্ণ মন্ত্রী সড়ক নীতিন গডকরিজি, উনি উল্লেখ করেছেন, হ্যাঁ, 11 বছরে দারিদ্রতা বেড়েছে, বেকারি বেড়েছে, কৃষক শ্রমিকদের জীবনের সংকট বেড়েছে, ধনী দরিদ্রের ব্যবধান বেড়েছে। হার্দিক যোশীর থেকে অনেকটা এগিয়ে উনি সেই কথা বলেছেন এবং বলতে গিয়ে এটাও বলেছিলেন উনি যে ভারতবর্ষে নরসিমা রাওজি প্রধানমন্ত্রী থাকার সময়ে এবং বিশেষত মনমোহন সিংজি প্রধানমন্ত্রী থাকার সময়ে যে পথ অনুসরণ করা হয়েছিল, সেই পথ যদি অনুসরণ করা হতো বা হয়, সেই পথ যদি অনুসরণ করা হয়, তাহলে ভারতবর্ষের অর্থনৈতিক অবস্থা এখন যা আছে, এ দিয়ে এই সমস্তগুলির মোকাবেলা করা, আর্থিক ব্যবধান এবং বৈষম্য কমিয়ে আনা সম্ভব হবে। এটা আমাদের কথা নয়। জানি না, এ কথা রাহুল গান্ধী বলার জন্য রাহুল গান্ধীকে একাধিকবার বলা হয়েছে পাকিস্তানের এজেন্ট, চোর। এখন গডকরিজিকেও না কোনো সময় মোদিজি বা তার IT cell বলে বসবেন যে উনিও পাকিস্তানের দালালি করছেন। যাই হোক, আমরা শুধু বলবো এগুলি বা ত্রিপুরার বিষয়গুলি মানুষকে আর বেশি দিন বোকা বানিয়ে রাখা যাবে না। আমরা কংগ্রেস, আমরা ময়দানে আছি, ময়দানে থাকবো। ময়দানে থাকার সুবাদে এই যে গ্যাসের যে অযৌক্তিক অন্যায় মূল্য বৃদ্ধি এবং কর বৃদ্ধি, পাশাপাশি আপনার বিদ্যুতের এই যে মাশুল বৃদ্ধি, মানুষের নাগালের বাইরে নিয়ে যাওয়া, বেসরকারিকরণের চেষ্টা, এই সমস্ত কিছুর প্রতিবাদ জানিয়ে আমরা আগামী 10 তারিখ আমরা রাজ্য জুড়েই আমরা বিক্ষোভ কর্মসূচি পালন করব। সদর সদরে আমরা বিক্ষোভ প্রদর্শন করব আগামী 10 তারিখ। Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum chini khorang. Yaksu bodol Trade Union ni kobokmung bai phainai salni Dharmanagar no khaphursa khe wngwi kwrak salo BJP ni bwkhaktwi kaisa khadumani rally khlaijakha. Manjakha MLA Manoj Kanti Deb, Mondol President Sompa Das, Yuba Morcha State Committee Vice President Subroto Mojumdar no khobwi tei kubun adongrok. Aswk Kombolpur BJP tangnokni simi kaisa khadumani rally chengjakha. Aboni yagulo dalbidal lahar lampra beraiwi khlaijakha himbotok. Manjakha former minister eba MLA Manoj Kanti Deb, Mondol President Sompa Das, Yuba Morcha State Committee Vice President Subroto Mojumdar, Mondol General Secretary Keshav Bhumik no khobwi tei kubun adongrok. আপনারা জানেন যে আগামী 9ই জুলাই ভারতের communist party সারা দেশব্যাপী ধর্মঘটের ডাক দিয়েছে। তো আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি এই বন্ধ আমরা বিরোধিতা করছি। আমরা এই বন্ধকে মানছি না, মানব না। আমরা রাজ্যবাসীর কাছে আবেদন করছি এই বন্ধ প্রত্যাখ্যান করার জন্য। স্কুল, কলেজ, দোকানপাট, যানবাহন চালু রেখে এই বন্ধের বিরোধিতা করে আমরা মিছিল করেছি, গতকালকেও করেছি, আজকেও করেছি। আমরা যদি কালকে সিপিএম পিকেটিং করে, তো আমরা পাল্টা পিকেটিং করব এবং এই বন্ধের রাজনৈতিক মোকাবিলা করা হবে। পরিষ্কারভাবে আমরা বলতে চাই, এই বন্ধের রাজনৈতিক মোকাবিলা করা হবে। যদি সিপিএম পিকেটিং করতে চায়, তো আমরা রাজনৈতিকভাবে সেই বন্ধের মোকাবিলা করব। তাহলে বলতে চাইছেন অনৈতিক বন্ধ এবং তাকে আপনারা মানতে চাইছেন না, এই তো? সম্পূর্ণ অনৈতিক বন্ধ। বিজেপি আমলে কিছু চাইতে হয় না, এমনি সরকার দিচ্ছে। অন্ন, বস্ত্র, বাসস্থান, পানীয় জল, বিদ্যুৎ, স্বাস্থ্য, শিক্ষা সবগুলোই বাস্তবায়ন করছে। কিন্তু সিপিএম এর অনৈতিক বন্ধ আমরা মানছি না, মানবো না। তারা বলছে খাদ্যের অভাব, প্রচুর পরিমাণে খাদ্য। আজকে 4.5 বছর ধরে কেন্দ্রীয় সরকার ফ্রি রেশন চালু করেছে এবং ভারতবর্ষের 81 কোটি মানুষ ফ্রি রেশন পাচ্ছে। এই সকল জিনিস সিপিএম ভুলে বন্ধ ডেকে মানুষকে বিভ্রান্ত করার চেষ্টা করছে। আমরা এই বন্ধকে মানছি না, মানবো না এবং এই বন্ধের বিরোধিতা আমরা করছি। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsacha haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100.